Inkokheli ye-EFF uJulius Malema wothulela umnqwazi amalungu eliqela alishumi asweleke kwingozi yebhasi Cebokuhle eVryheid namhlanje sincwatyiwe isixhenxe sawo. Malema ukwathembise iintsapho zalamaxhoba ngokuzakhela izindlu. Alikagqitywa kunanamhlanje kwakhiwa ibala laseLexington kuKomani eMpuma Koloni nekwachithwa imali engange-15 million yeerandi kulo kwaye amaqela ezemidlalo asekuhlaleni asazilolonga kwamanye amabala angekho semgangathweni. And light triumphs even in the darkest of hour. This family will be reconciled. Ibhunga letyalikeleli libambe usuku lomthandazo lukazwelonke eGrace Bible Church eRhawutini namhlanje ngelikhuthaza umanyano noxolelwaniso kweli. Sinamkele kwindaba zethu Wandambe Ndodwa Wandamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Inkokheli ye-EFF uMnumzana Julius Malema uwachaze njengamathandazwe amalungu ombutho wakhe nebefihlwa namhlanje nasweleke kwingozi yebhasi nesigadla eVryheid ngoMvulo. uMalema ukwathembise iintsapho zalamaxhoba ngokuzakhela izindlu sewagxeka kabukhali urhulumente ngokondla amabanjwa ze awafundise ngelixa uninzi lolutsha lweli lusifa indlala. Basixhenxe abaxhasi bombutho we-EFF abathe babanjelwe inkonzo yomngcwabo eVryheid namhlanje nanjengoko iintsapho zamanye amalungu amathathu zithe zacela ukuzenzela imingcwabo yabucala. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi ukusweleka kwala malungu e-EFF akuhambanga nelize. We must stop mourning without changing the conditions that produce these moments of sorrow. Because these young people were not born to die in road accidents. They were born to build, to create and to lead. uMalema uzibophelele ngelithi iintsapho ezichaphazelekileyo ziza kufumana amakhaya anazo zonke izidingo kuquka amanzi ukubuyisela isidima sawo. As a result, we are going to honor all of these 10 fallen heroes, each one of them with a house, a proper house that has got all the facilities. Inqunguphalo ibibhalwe ebusweni kwiintsapho nanjengoko bezizovalelisa amalungu eentsapho zazo. Ngiyakhala ngikhalela umndeni ngikhalela ihlobo ngikhalele nabangani bakhe esikoleni njengomntwana olungile. Ngizothi ayanda mntana kamfowethu. Kukhale icilongo. Lakhala usendleleni. Amaphupho alendoda noma isifiso sayo sifileke manje ngoba ayisekho. Kuyakuthiwa iphupho lomuntu alifi uma esaphila kodwa lalendoda lokushintsha isimo njengensizwe eyodwa esele kuthiwe ushiye umntwana oyedwa. Siyacosha ukuthi kukhona nomunye ngathi ube sesiswini kunini. Usekela mphathiswa wezothutho uMkhuleko Hlengwa uthi iintsapho ziza kufumana impendulo ngokwenzekayo ngalamhla kungekudala. An entity of the department which we dispatched on Tuesday morning rather, when we received this news, has concluded their investigation and has last night presented me with a preliminary report of the set of circumstances. uHlengwa uqukumbele ngelithi belisebe bebebambe inhlangano namanye amaqela ezopolitiko nalapho bekugqugulwa indima edlalwa ngamaqela ezopolitiko ngokweyamene nokhuseleko ezindleleni.
Kwakumele ukuba ibala laseLezithini kuKomani eMpuma Koloni labalikhubalo kuphuhliso lwezemidlalo kule ngingqi equka neendawo eziyingqongileyo, kodwa zange kube njalo nanjengoko eli bala lingasetyenziswa ngenxa yokuba lingekagqitywa. Susela oko lavulwa ngokusesikweni kwiminyaka emine edlulileyo, kwachithwa imali engange-15 million yeerandi kulo, kwaye amaqela ezemidlalo asekuhlaleni asazilolonga kwamanye amabala angekho semgangathweni. Ukanti le meko yeli bala luphawu lokungafezekiswa kwezithembiso. Kungoku nje umkhuseli woluntu ukhuphe ingxelo yakhe nebhentsisa ukusetyenziswa gwenxa kwemali ekwakhiweni kwalo. Owayesakuba nguceba kule ngingqi yaseLezithini uthi iingxelo zomkhuseli woluntu uKholeka Gcaleka zifike ngexesha elililo kwaye abo barhwaphiliza imali eyayibekelwe ukwakha ibala lezemidlalo mabavalelwe kwesimnyama isisele. Sesine-nicknames zobana singo-15 million or 22 million stadium. Kulungile ke umthetho ndithi mna mawuthathe indima yawo, bonke abachaphazelekayo mabaphoswe ngapha kwezitixo. Kuzotsho kuhlambeke namagama abantu abamsulwa. Ulutsha lole ngingqi luthi zonke izithembiso zokwakha ibala abazifumana kumasipala wabo zange zifezekiswe. Nangoku recently sine-tournament ye-June 16th. Akhange sikwazi uzoyidlalela le tournament apha because niyalibona nani elibala ukuthi linjani. Elibala asikwazi udlala kulo because even toilets yonke into sasipromisiwe it's not working. Umphathiswa wesebe lolawulo ngentsebenziswano nemicimbi yemveli uZolile Williams uthi uphando lwenziwe ngumkhuseli woluntu uKholeka Gcaleka beludingeka ngamandla. I'm saying the public protector is correct in her analysis that the MEC failed, and the Premier already took me on, and I could explain that no Premier, this is what has happened with this report. So the Premier then understood. Yimali engaphaya kwe-20 million randi ethe yarhwaphilizwa ngelithi kwakwibala lezemidlalo eKomani. Ibhunga letyalike leli lisingathe usuku lwesizwe lomthandazo kazwelonke ngelikhuthaza imanyano noxolelwaniso nobubanjelwe eGrace Bible Church ePimville eSoweto. Le nkqubo ijolise ekukhuthazeni umanyano phakathi kwabemi boMzantsi Afrika neemvelaphi ezahlukeneyo ngeli xesha lobunzima. Bekuzimase iinkokheli zeenkonzo neendwalutho ezivela kurhulumente, abezoshishino nemibutho yoluntu. Ityeli lesihlanu namhlanje lomthandazo uthatha indawo, ukanti umsitho wokuqala wawubanjwe ngomnyaka ka-2017. Unobhala jikelele webhunga leenkonzo zeli uthi olu hlobo lweseshoni yomthandazo lukhuthaza ukuzihlolisisa kanye nomanyano phakathi kweecawe ezahlukeneyo. For us who are people of faith, offering ourselves to God as we thank God for the journey thus far, confess our sins of the journey, but ask the question, what can we do together to build this radically different country where we live with a sense of dignity? Kuphawulwe umzuzu wokulayitwa kwamakhandlela njengophawu lokuthandazela uxolelaniso kweli kwiintlanga zonke, ukanti abafundisi batshintshisane ngeqonga bedlulisa imibongo. Allow me at this moment to lead us in a prayer of confession. Inkonzo yokuhlambuluka. There is a hymn that says, Mabala onke nkosi yami, awungcolisa umoya wami, ngihlanze kuwo namhlanje, ungenze ngikufuze ke. We thank you for bringing us together today, bringing us together from different church traditions to seek your face for our country. Umongameli weli bhunga ugxeka bukhali ukwahlukana kobuhlanga kweli. My own concern right now is that on this National Day of Prayer for National Reconciliation, I do not see as many white people as I would have liked to see. So what are we praying to reconcile? We speak your languages with fluency and embrace your culture, and you make no attempt to speak ours and embrace us. Iinkokheli zeecawe ezahlukeneyo zithethe ngamxhelomnye bekhuthaza umanyano kungakhathaliseki ukuba zeziphi iinkolelo zabo zonqulo.
Abahlali kwilali yaseMasibudule eLuhurutsi eMntla-Ntshona baxhalabile ngokombiwa ngokungekho semthethweni kweChrome kumgodi okulengingqi. Abahlali batyhola izibonda zelali ngokusebenzisana namaqela ukomba iChrome ngokungekho semthethweni. Abahlali kwilali yaseMasibudule kwiphondo lomntla-Ntshona bavakalise inkxalabo ngenxa yokombiwa kwiChrome kumgodi walengingqi ngokungekho semthethweni. Aba bahlali bahlaba ikhwelo kwabomthetho kunye nesebe lezokhuseleko ukuba bancedisane nosibonda welali ukuzama ukuphelisa olu lwaphulo-mthetho lwenziwa ngoozama-zama nabasebenza kulo mgodi ngaphandle kwemvume. Singabahlali baseMasibudule sixhalabile kakhulu ngokwenzekayo. Kukho oomatshini abakhulu abangena bephuma apha emini nasebusuku. Abantu bayomba kwaye asibazi nokuba bavela phi. Banonogada abanemipu emikhulu neemoto ezingaziwayo banxiba izifonyo. Ayibobume obu. Uluntu lwale ngingqi lukwathi oku kombiwa kungekho semthethweni kubeka ubomi babahlali emngciphekweni kukwathintela amathuba engqesho kubahlali bale ngingqi. Oosibonda belali basisizathu sayo yonke le nto yokomba ngokungekho semthethweni kuba ngabo abavumela aba bantu ukuba bangene ngokungekho semthethweni. Abanawo namaphepha, baqala ngokomba bebiza nabantwana bethu ukuba babancedise. Bayazenzela nje, siphoxiwe kakhulu ziinkokheli zemveli kunye ne-DMRE isiphoxile. Enye yeenkxalabo zaba bahlali kuchaphazeleka kwendalo kunye nokusingqongileyo nanjengoko le meko ingekabi nasisombululo. Kungekudala kuza kusingathwa umsitho we-Women's Gospel Awards. Injongo zoku kukuhlonipha abasetyhini abadlale indima ephambili kwicandelo lomculo wenkolo kweli. Banye babantu abaququzelela lo msitho ngu-Inga Mekude. Inga, masikwamkele, ingaba yintoni enenze kuba nithathe isigqibo sokusungula ii-awards eza kuwonga abasetyhini kuphela? Ndiyabulela Lisa. Ba uyajonga kwi-entertainment industry, abantu abangabafazi ababonakali ngale ndlela bamele babonakala ngayo, especially kwi-gospel, yabo. So siqonda uba, you know what, kuba nathi singabantu abayithandayo i-gospel, nathi sikwile industry already, that hayi mani masenze into ezawuthi siyanibona, siyanithanda and ningatyhafi kulo msebenzi niwenzayo. So indlela yethu uba sibakhuthaze nokuthi sibazise kwabantu abangakwazi ufikelela kubo. Lo msitho Inga uzabe ukubanjwa okokuqala ngqa kulo nyaka. Ingaba mhlawumbi sezibhengeziwe imvume ezisethubeni lokuba ziphumelele ezi awards? I-awards ziyaqala kulo nyaka, silontshe on the 6th kaJune, and then on the 24th kaAugust kuzabakho i-nominees announcement apho ke abantu bazawuzazi uba lifikile ixesha labo uba bavotelwe or abaphumelelanga ukuthi bavotelwe. Kodwa ke xa kuphela unyaka kwiveki yokuqala kaNovemba i-awards zabe zikho ngelo xesha. Iimvume ezithe zawongwa zaphumelela imbasa, ingaba oko kuzaba nefuthe elingakanani kweli candelo? Kuba most yabo ne abaziwa, so indlela esifuna uyenza ngokuthi sibanikeze i-PR ukuthi baphume kwi-TV, baphume nakomathotholo, umculo wabo waziwe jikelele. So uba winisa ukuthi nathi siyabanyusela sibabeka phambili. Inga, ngaphambi koba sikhulule, ingaba injongo zenu zithini kwiminyaka emihlanu ezayo kwezi awards? Kwiminyaka ezayo kuba sisebenzise babini, ndim noThembi Ngunamezi, ukuthi siqeshe abantu abaninzi, not only abantu bakwi-gospel kodwa nabantu abafunayo and abantu abangabafazi babonakala ukuba kule industry yethu abantu babonakalayo kakhulu ngabantu abangamadoda. So now siyazama ukuthi naba bakhulayo babone uba no, ikhona ithuba labo for ukuthi basebenze kule industry. Inga, siyabulele, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Enkosi kakhulu Lisa. Igcisa uSenzeni Magashela uzenzele igama ngomsebenzi wakhe nojolise eqaqambiseni imingeni ejongene nabasetyhini abantsundu. Imisebenzi kaMagashela ifumaneka kumaziko emiboniso yasesihlangalaleni kwihlabathi ngokubanzi. uSenzeni Magashela ligqiyazana eliphila ngokuphuhlisa uthando lwakhe kwezenkcubeko nobugcisa. Ukwalitsha-ntliziyo elimela manina ngakumbi ngokuphathelene nezempilo eRhawutini.
Lo msebenzi waiting ne remembering waqala ngo-2002 after ngimamele amabala amaninzi about my own mother nendlela wafika ngayapha eGauteng. So umsebenzi wami ujonga impilo yamakhosikazi asuke emakhaya azapha eJohannesburg nokuba kwenzakalani babefika apha eJohannesburg. Uthi akukho ncedo balufumanayo kurhulumente. Hope ugovernment uzawuza ezisiya phambili but siyasebenza asimlindanga sinethemba lokuba uzawuza afike ugovernment azosincedisa ngoba nendlela zokuya kuyongena kugovernment azikho lula. Ukanti umsebenzi wakhe esebenzisana namanye amanina ubuvulwa ngokusesikweni namhlanje ekwafundisa nabo basakhasayo kule ndima yobugcisa. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhuleke mamqwathi noma mzangwa kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkeleka lokho eqongeni lam leMozulu mna ke bethuna ndikuThabile intswakazi yasebathenjini mvanje nantsi iMozulu mbukeli ekhaya masiphawule kaloku umfanekiso wokuqala ogxininisa ngamandla kaloku kwiziganeko zoMzantsi Afrika iMozulu ngamandla futhi kwintsuku ezimbalwa suka kuzo uyawuphawula nokwakhulu liqonge kamnandi ndizulu ngamandla kuMzantsi nombindi wonke phaa kooPriska noXikhona inkwankca ngexesha labo lasekuseni phaa ngesasithathu iyatshintsha iguquke ngomsiphayiva kwedinala ngofana nqwakhe phofu naphaya Diara emini ngomso ngeshumi nje likhathwa sisini kanti ke mbukeli wam amaqondo wakho phansi naphezulu ngelokuqala bethi niphondo kaloku phaya empuma koloni ngamandla futhi kwintshona yelaphondo Burgersdorp kwasekuseni lo mmeko phaa ibe maxonge mandulo nxa inkwankca yomsinga obandayo phanga la 2 degrees kanti emva kwemini ngomso bayayivala la mini yabo ngeshumi nje likhathwa sisithandathu kanti ke baphila ngolu hlobo phaya iphondo laseFreystata ngamandla futhi kumantla weliphondo ndawo ezo fana phaya kaloku koSasolburg ekuseni futhi ngabanda ngengqele phaya kaloku ka1 kanti emva kwemini ngomso bayayisonka ngo-19 degrees kanti ke benjenje futhi ephondweni lasentshona koloni ngamandla futhi mbukeli wam amazantsi nempuma yalo ndawo esifana phaa lokho o2 qaba ngamafa ekuseni futhi ngesixhenxe naphaya eGeorge bevuka ekuseni ngo-10 degrees zebenjenje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla futhi kwimpuma phaa ngamandla futhi encamini koPriska ekuseni naseDiara kuyabanda ngo-1 ngokufana nqwake phofu kaloku naphaya koKimberley ngesithathu ekuseni mbukeli khaya chu ncembe nam kokubanzi phaya ephondweni ke bethuna laseNorthwest ngomso ngamandla futhi kwincami yalo Mahikeng ekuseni futhi qonge kamnandi ngo-22 degrees napha koRustenburg kumantla bevuswa ku-6 degrees kwakhona bethuna eGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu amazantsi welo phondo ke siSprings napha koThembisa Soweto Alexandra liqanda ekuseni napha koBongo Strait imbi imandundu mekupha kuyabanda ngo-2 xa bevuka ngomso ekuseni bethuna masinyuke siyephakala ke ephondweni laseLimpopo ngamazantsi futhi welo phondo bilabile ekuseni 10 degrees napha koPhalaburwa ungabanda xa bevuka phaya ngo-4 kodwa ke jika kumandla bozi phaya ngova kudinela yangomso beyisonga beyivala ngo-20 degrees sehle njalo kwakhona ngokubanzi ephondweni lasempumalanga ngamandla futhi kwintshona yalo koMiddelburg ekuseni futhi ngo-3 degrees kuyabanda emalahleni xa bevuka futhi bevuswa kaloku mbukele ekhaya nguye la 5 degrees bethuna mandiyivale mandiyisonge phaya KwaZulu Natal ngomso futhi ngamandla kwincam yelaphondo nempuma koRichards Bay ekuseni ngesibhozo naphaya eFryhead ungaphola kamandi phaya ngo-10 degrees ekuseni mna ndikuthanda kangaka xesha limyole. Kamnandi mawethu.